Ini man ka u khon yong u Lit Thomlin Suchiang, u man u nongseiñ yong ka Sawmdoh Higher Secondary School Mowkaiaw. Pyndap ko i na liang ka yung ka sem ka yong i, dei mynsien iwa khia, wa da em ka wi ka post peon heitai ha Sawmdoh Higher Secondary School, kawa ka general meeting ko man ha ka 22 tarik bnai wa 5, 2023, da rai ko heitæ u thung noh ya ka khon u kham yong u nongseiñ. Hynrei ko dak ko sñiawsih ya i, ka mih pynban da kumtoh ka khon yong nongseiñ, da thung noh ya ka lok yong secretary yong kani ka skur. Ka jingthmu yong ka general meeting wow thung ya ka khon khadooh yong Thomlin Suchiang toh kam ka dak wow burom ya u nongseiñ ya ka skur wa da lai chakhmat u Blai. Kani toh ka jingpynchia cha phi ki paidbah, kamjooh cha phi ka bor yong ka aiñ, ya kani ka kam yong ka jingleh bor yong ki dkhot yong ka SMC yong ka Sawmdoh Higher Secondary School Mowkaiaw.